Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, rekoñese hatama ona karta reforma ba governu liuhusi Ministériu Defeza. Xefe Estadu Maiór FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, hato'o informasaun kona-ba hatama pedidu reforma, hatán pergunta husi jornalista sira hafoin partisipa selebrasaun aniversáriu Unidade Polísia Militár ba dala 17 iha Kuartél Polísia Militár Kintal Boot, Dili, loron 17 fulan Janeiru tinan ne'e. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur reafirma prontu kandidata an ba Prezidente Repúblika períodu tinan 2022 to'o tinan 2027. Karta reforma hatama, ema mak ko'alia sala. Reforma hatama, reforma se la iha rezultadu, ha'u sei hatama karta rezignasaun. Ohin ko'alia ne'e kona-ba reforma. Reforma. Mas rezignasaun la kleur, ou bele aban, bele bainrua hatama karta rezignasaun. Ha'u hanoin katak ita-nia direitu, ne'e? Ha'u-nia direitu, ema labele impede ha'u-nia direitu. Rezignasaun, ha'u sakrifika ha'u-nia karreira. Reforma. Porque rezignasaun labele, ha'u tenke rezigna, ne'e? Reforma labele, ha'u tenke rezigna. Ha'u hanoin katak ida-ne'e burokrasia. Burokrasia. Ne'e mak uluk ha'u hatete katak, ha'u kuandu halo funu mós ha'u la impedimentu ema ida. Kuandu halo funu mós la iha Konstituisaun. Só ne'e ida-ne'e forsa ida ne'ebé ke ki'ikoan, mas manobras polítikas, buat sira-ne'e hotu, lori tempu, ne'e? Ba ema nia interese. Mas ha'u hanoin katak la, ita-nia forsa ne'e la'ós 50.000 ka 60.000 para kira ita-nia, betul, ita bele dehan katak batalla ida de'it. Mas lori, ne'e mas rezignasaun ne'e última via ne'ebé ke ha'u opta. Jenerál fitun tolu ne'e husu ba governu atu labele impede karta reforma ne'ebé hatama ona ba Estadu no governu semana ne'e. Ministru Defeza Filomeno Paixão, segunda-feira semana ne'e, mós deklara simu ona karta pedidu reforma husi Tenente Jenerál Lere Anan Timur. Tuirmai sei hato'o ba Konsellu Ministru atu diskute no foti desizaun. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. À continência, bandeira nacional. Apresentar! Arma!